Һаумыгыз безне карап күзәтеп барган безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз. Һезнең менән бүген мин Урал Аминев һәм артистка һорау бир рубрикаһында һезне сәламләйм. Һездән килгән һорауларыгыз бик кызык, үзенчәлекле кайберләре һәм кайберләре бына бигрәк кызык, күп итеп язып киткәнһегез. Айруса Гадилә апай Бүләкова, әйдәгез шуннан башлайык. Гадилә апай, һезнең һорауларыгызга җавап бирәм. Башкару хыял гына булган рольләрегез бармы, ниндәй? Минең электән үзем дә күзәтү алып барһам, минең бернинди дә теге роль уйнарга бер кызыксынуым булмай торгайны. Бына кыска гына итеп әйткәндә шулай. Асык әйткәндә, ондай ролем юк. Элегерәккә бауын артистларынан кемдәрнең уйнавы охшай. Үкенескә каршы без театрга килгән артистларның ысынлап та хәзер күптәре юк. Һәм уларны мин ысынлап та бик нык хагынам. Мәсәлән, Хәмит ага Яруллин. Миңа элегерәккә артистларның күбрәк уларның кешелекле ягы охшай ине. Улар белән һөйләшүе, улар белән бергә тормышта, сәхнә артында ултырулары охшай торгайны. Һәм ысынлап та кешелек сифаттарыннан улардан күп нәмә алырга була ине. Бына миңа хәзер әйткәндә Гүлия Арслановна Мөбәрәкова әйткәндәй, укырга ингән вакыттан алып, мин уның менән нисектер уны үземә якын күрдем, ул актрисаны. Бына шул поколениены әзерге вакыттан саптаны кагындыра. Улар менән бик әз уйнап өлгөрдек. Так, өченче һуңгы осорда башкарган рольләрегез арасында иң яратып уйнаган ролегез ниндәй, ни өчен? Так, артистлар бит инде теге штампованы әйтәләр дә инде. Теге минең яратмаган рольләрем юк, мин бөтен дә яратам дип. Бына сынап та шулай уйлап караһаң. Ләкин минең яратмаган рольләрем теге булды, мин юк димәйм. Улар сер булып калган, әйтмәйм уларны. Ни өчен мин уларны яратмадым? Чөнки бына ул вакытта мин бөтенләй теге яшел теге незрелый дип әйтәләр дә инде. Шулай незрелый булган вакытта һин бер роль сыгарһаң, ул ысынлап та һиндә ниндәйдер эстәнмәләр тотып тора. Бына һәм теге үзеңдә теге әйтеп ала алмайһың инде бына. Иркенлек тоя алмайһың да бер рольдә, ул капыл нисектер тиз генә сыгала һәм һин сәхнәлә йөзеп, матур итеп уйнай алмайһың һәм теге һиңа нимәлер мешать иткән һымак. Бына ниндәйдер закомплексованность барлыкка килә һәм шуның аркаһында мин кайбер рольләрне яратып өлгермәдем. Ләкин әлеге уйнаган рольләрдән миңа бөтенләй охшай һәм әйтергә кирәк, кайбер спектакльләр кыска гына ара вакытында сыгарһак та, мин нисектер уларда ниндәйдер үзем өчен ям теге ни таба алдым. Теге зерно дип әйтәләр, ролен таба алдым дип әйтә алам. Дүртенче һорауыгыз бар икән, буныһын төшереп калдыра язганмын. Сәс турында. Сәс турында нишләп мин былай прическала дип һорайһыгыз. Бына әйткәндә, әгәр дә минең 12нче елдан алып мин шундай прическала йөри башланым, буның сәбәбе булды, без спектакль сыгардык, Затмение. Ай тотылган төндә Айрат Әхтәмович Абушахманов. Уга хәтле мин гел сәсем озын ине. Бына Хәерле иртә инде спектаклен сыгарганда ла без шундай бер кызык вакыйга булды. Нәркәс Искәндәрова әйтә ине миңа, һинең сәсеңде лак менән артка алырга кирәк роль өчен тине инде. Шуннан мин уйланым да, был роль буенча миңа туры килмәй бит инде. Әйдәгез мин шулай теге ялбырап йөрим, шул рольдә шулай сыгарам дип. Без шулай дип килештек, ысынлап та ул роль өчен бик уңышлы гына булды. Шуннан һуң ай тотылган төндә спектакльне сыгарган вакытта минең нишләптер Беләш башлы булгым килде һәм ай тотылгандың киноһын да караһаң, унда ла Дивана шулай ук Беләш уйнай бит инде. Һәм миңа бу бик охшаны һәм Айрат Әхтәмович менән без шулай сыгарга булдык ошо рольдә. Шуннан алып мин сәсемде кыра башланым махсус ошо роль өчен һәм шулай килеп сыкты. Минең сәсем үзеннән-үзе яйлап коела башланы һәм нисектер сәсем коелганы, ул һиҙелмәй үтеп китте, чөнки ошондай роль булганга. Бына шулай. Һәм һуңгы һорауыгыз, Гадилә апай. Һуңгы йылдарда Бадыты сәхнәһенә бер төркем бик талантлы яшь актерлар килде, тик ниңәдер уларның күбеһенең буйы кыска яки кыскарак. Буның сәбәбе нимәлә дип уйлайһығыҙ?
Әлбиттә, мин артистларның нишләп буе кыска, нишләп буе озон, нишләп был һимез, нишләп был ябык дип әйтә алмыйм, чөнки безнең театр артистларына безнең театр артистлары өчен был ни түгел. Бездә төрле кешеләр булырга тиеш дип карайдар режиссерлар, һәм был бәлки дөрестер дә, чөнки төрле рольләр уйнар өчен төрле артистлар кирәк. Шулай ук кыска актерда. Буның сәбәбе нимәлә? Был һорауды җитди кабул итүегезне сорайм, чөнки тап шул аркылы улар башкарырга тиешле кайһы бер бик шәп рольдәр кызганычка каршы тумай калуына иманым камил. Был һезнең фикер, Гадилә апай. Мин кирһенчә улай уйламайм. Мин уйлайм, безнең театрда бик талантлы яшь артистлар эшләйдәр. Һәм кайһы берҙәргә мин дә шулай булгайным, бәлки мин беренче елдары, икенче елдары театрга килгәндә, мин дә үземде шулай дип һынайм. Кеше яйлап сәхнәгә өйрәнә. Адаптация барыбер һәрбер кешенең индивидуаль үтә. Һәм әлеге яшьтәр өчен бәлки ул адаптация үтә торган периоды баралыр. Һәм яйлап улар күнегәләр сәхнәгә, зур сәхнәгә, яйлап рольдәр уйнаган һайын яшаялар, үзләрен ешалар бит инде, еш уйнаган һайын шугала. Миңа калһа, бында вакыт барыһын да үз урынына куйыр. Шулай итеп, Гадилә апа, һеҙгә бик күп ваҡыт бүлеп ташланым. Башҡа һорауҙарға ваҡыт бәлки әҙ ҡалғандыр. Тиҙ генә үҙемде йүгертеп үтәйек. Бына ҡатын-ҡыҙ булып кейенеп, ҡыланып ултырыуығыҙ үҙегеҙгә оҡшаймы? Бына ошо һорауҙы биргән кешегә мин яуап ҡайтарғым килә, һәм тағы ла яҡындарың Афродитаға нисек ҡарайҙар? Ошо һорауға яуап итеп, мин һеҙгә әйткем килә. Ошо ролде миңә режиссердар бирәләр икән, режиссердар мине ошо образда күрәләр икән театрда. Тимәк, ул да бушҡа түгел, һәм мин был образымды рәхәтләнеп, ҡәнәғәтлек менән башҡарам. Тағы ла һорау, һеҙҙән ысын актер яһаған остазығыҙ дигәндәр. Мусина Рауза һорау биргән. Беҙ Мәскәүҙә уҡыныҡ бит инде. Шепкинский театральный училищела бер төркөм артисттарҙы 2002 йылда йыйып алып киттеләр. 27 бала инек беҙ. Һәм унда ысынлап беҙ бик яҡшы ҡулдарға килеп эләктек. Һәм беҙҙе бына Мәскәү уҡытыусылары беҙҙән остаз яһарға тырыштылар. Һәм улар ысынлап бик ныҡ эшләргә тура килде уларға. Сөнки беҙ ауыл балалары инек, бер нәмә белмәй инек. Беҙгә бөтөн нәмә ят ине. Һәм улар тәү башлап беҙҙе ныҡ шайтып әйттеләр инде шул иҫтә ҡалған. Һеҙҙән беҙ иң беренсе актер яһамайбыҙ. Беҙ һеҙҙән кеше яһайбыҙ тинеләр. Һуңынан актер тип әйттеләр. Бына миңә ҡалһа, был төп әлеге ваҡыттағы минең төп ниндәй генә һөнәрҙә эшләмәһәң дә һин иң башта кеше булып ҡалырға тейешһең. Әлфиә Солтана Ибраһимова яҙған. Урал, әгәр дә артист һөнәрен һайламаһаң, бейеүсе булыр инеңме, әллә ул хобби гынамы? Актер профессия бар икәнен исламда белмәй. Мин йә бейеүсе, йә йырсы булам тип үҫкән инем. Һәм бейеүсе булыр инем. Миңә күберәген балетта бейеү оҡшай. Һәм әлеге ваҡытта ла мин балет күнекмәләрен үҙем өсөн көндә эшләйем. Башҡорт драматургияһының хәҙерге торошо менән ҡәнәғәтһегеҙме? Академик театрҙың репертуарына ниндәй яңылыҡтар индерер инегеҙ? Был минең өсөн әлбиттә ауырыраҡ һорау, сөнки беҙ актерҙар репертуар тураһында бик уйланмайбыҙ. Уның өсөн беҙҙең өсөн айырым кешеләр бар һымаҡ, режиссерҙар баш ватһындар уның өсөн. Ләкин бына әлеге ваҡытта шуны әйтер инем, ысынлап драматургия аҡһай тиҙәр бит инде, бигерәк тә заман яңы башҡорт драматургтары үҫтереү тураһында һүҙ алып баралар бит инде, беҙҙекеләр дә. Һәм был проблема миңә ҡалһа Рәсәй күләмендә. Бына драматургтарҙың юҡлығы миңә ҡалһа Рәсәй күләмендә ниндәйҙер проблема булып торалыр дип уйлайым. Һәм миңә бына шундай фекер килде, бына ошо экспедицияла йөрөгәндән һуң, бына ысынлап та пьеса яҙыр өсөн миңә ҡалһа экспедицияла йөрөү ул бик һәйбәт формат дип әйтер инем. Сөнки бына һин пьеса яҙыр өсөн бер ауылға сығып китһәң, кешеләр менән әңгәмәләшһәң, уларҙан тере тарих алырға була, һәм шуның турлап пьеса яҙһаң, миңә ҡалһа ул бик яҡшы булыр ине. Һеҙҙән килгән һорауҙар ысынлап та бик күп кенә икән. Бына Лилиә Ишемгужина яҙған. Лилиә апай, һеҙгә сәләм. Минең ауылдашым әйткәндәй, пландарыңды алдан ҡораһыңмы һәм нисә йылды күҙ аллай алаһың тигән. Үкенескә ҡаршы, беҙ театр кешеләре, артисттар, үҙебеҙҙең план менән йәшәмәйбеҙ. Эшебеҙҙең планы менән йәшәйбеҙ, театрҙың планы менән.
Шуға ла без бер нимәне лә күз аллай алмайбыз. Һәм шулай ук бына Дилә Гиниятуллина язган һуңгы һорау әйткәндәй, актер булырга теләүче яшь егет һәм кызларга ниндәй кәңәшләр бирер инегез? Миңа калһа, әгәр дә кешегә бына шундай һәләт бирелгән икән, ул бушка гына түгел, һәм үзеңнең юлыңдан тайпылмай тура атларга дигән кәңәш бирер инем. Беркемде лә тыңламагыз, үзегезнең йөрәгегезне генә тыңлагыз. Бына һорауларга килгәндә шулай булды. Бында кемдер миңа уңыштар теләгәндәр, кемдер миңа мактау һүзләре язган. Барыгызга да һезнең зур рәхмәт. Мин уларның барыһын да күрдем, укыным. Һезгә зур рәхмәт. Шулай итеп, тамам. Безнең менән бергә булганыгыз өчен зур рәхмәт. Иң актив һорау бирүсегә минән сакыру кагыды Әмилә спектакленә апрель айында буласак. Һәм ул Гадилә Бүләкова. Алла бирһә, спектакльдә күрешербез. Һау булыгыз.